তিনি ক্রাক সাল 28 তারিখ এপ্রিল 2026 সালমারিও फुंनि 8टा लाइद्रबनि सिनि वाति वामानि आगरतला तै त्रिपुरा हास्ते गनाङैनो गोरों गोरों जागावो जानजिया जरावो वाति वाखा फियाबा आगरतला वाति खालायखा फुंनि 8टा लाइद्रबनि सिनि 10टा जरा नबार तंगो कथर तंगो वाति तंगो सिसिलालाङै थांबायखा साल हामिया साल तिनि आ जरावो अबाहाय जरावो ताम तामो halok mangpli nukjak obono sana bagainya tilini video samir journalist official lamsogo jotono tai opti wati jorao je nogo bwsai theijago ba buchu theijago nokni borok khoroksa kwrui nogo tongya phanose khakamjak laio nokni bwri rok nokni borok rok wati nokha somoi pherang kokjak wati hou hou a jorao cha cha khorang baikhe khakamjago nogo jotono surupasa mana musungjago je borok rok nokni borok ganani borok thijak borok rai rai kabo aba haikeno kaisa tongkhor chaya hayo ma tongjago borok kamajago abgui nok kaisa surupasa tongnani wansukjago khabani tago bukhukchong salmokjak jorani kok kisa norbai share khayane obo salainani nango tamni hinba kok ni bisingono kok mano kok ni bisingono srungmung mano जों कक बायो गोरों लायो कक कायसा बेलायखि इम्पर्टेन्ट आबुन बागैनो तिनि सालमकजक जराओ वातै नबार फाइगा तिनि फुंनि 8:30 लाइद्रब निसिमिनो 9टा निसिमि 10:30 हाय जरा आगरतलाव खेतो वाति वाखा जायखेनो ओ वाति फाइमानि बागैनाय सालस्रांयाङै दंखा ताबुक सालमकजक सातुंबो हुइजागै दंखा ताइ अरव सालनि बुमुखां नायनायनि बागै nini toksa toktui bufang wafang joto khasrang jagya nasinglai tonglayo omahai sal mokjak sal omtiya tam sanai sal srangya jora rogo chini ama babo song nara thabu song tambo khai obo sal srangya phano bakhano srang tonani bagai kaisa samung tango aroni bisingo agi nugui phaima kai noko khatiwi tonjak maislam no phano tugo yogui khamtri sanamui phaibaidi nei bosok songrono ringai chalayo ingkai inya hangke ba guria phano eko tamsanai bamtukni kariwi kutung kutung khe sokrang phano songka tugo phano songka haikeba songoi chawi salmokjak ke chini bokha manak ngai thango tumungno omahai jora rogo जों गामि रग बरक थैके बा जाति गोष्ठी रग थैके एबा थैमानि कक्टमा रग खनाखा तैबो बखा मगो आबगिनो सालमकजाक एबा वाति वानानि बागैनो खा समजाक जरा रग खे चुरुपासा के नगो आचुक लायै बाक्साबा वाति वाखांकै किरि जागैनाय अ नबार गरमा बाय बाक्सा सिरि खगो नगा नबार नखा गरमानि खोनायांगनानि बागै दाति फना फिलिं दंनाय बताम बुरा रग उनको गावो हाय bersirok baksango borok tam kirjangko ferang ingke ferang kok hangke yago sortong hangke ferang nangya pho nei borok bisasao abaginai nobar wati rok phaiga hangke dati flik honta gabo bokhani boro sasi ang je puja sai tomoni abono bokhano phankara khlaike जों je jaga tongmano je jaga bui baksa hakor kuthugo habragia laga habrago ni deba bokhase asol ko bokhano krak khainani bagai eba sini tamsasi namno immune system par hunmano aje sago kirimani katinani sagno phantor nani bagai nai जों kaisa elem inya khaba janja tong dal kaisa khayo arni bisingo o je ferang kok khangka wati wa khangka nobar phaiga da phili khiti mani aba actually bosakno o je jora we baksa khateri nyamasi kiriya khainani bagai ingkai binabo loi singi thagota ge obro kaisa kahamse bokhano phandui tongmani ta nya ke baksa heart attack ni thinya tong raksa ingke aba haibar mango ingke aba kaisa saka ta kaisa ingkai watui oba hai thagrop jorang ke to baksang ke to arom layo tui tori phaika hangke a masa mangkhane ba he khatong layo buiman mani lagase tong thogo sanjao hangka ke to yang laga beng bolayo ingke aba hai baksa ke to thui tongo rada bisingo habai wati jara hangke samung to krinyo tai kaisa tebo filasa je borok rok samungo thangya hangka ke nogo thapa horsengya mairung maikha krei wati thakkeno bosai samung thangjale aba bihik borok rogoda mairung
manno phaisa jadrop nei rogo watui thakdrop nokhao dumui satung kwrwi bwkha mokjak khapang kapjak jorao punyaro mairung solok mana harjao mankheba kisasa holos ongkha maini hangke mukti rok phaijagui kaka koko onglaijao charai khodai rok bial bikhata tongnai rok hingke belai khe dukhu nango o jora rok tai ulophano pogya charai bwsato mai simsi ok khuyo phiaba buma buha songkhe bwsano pusinani hinui tongmani mai chari maya ba okhuima jora chari maya ba belai khe bwkha lomo bwkha kabo mogo abo haibo jora i salmanak kwbangma kok eru kok asairu kok muito mano kok sanani tongo aboni bagino khumrok watui kwrwi khe srangya borok bo watui kwrwi hingka khe maikhul hukba haba khaimaya o watui bo nango phiaba watui phaipano borokni bisingo kaisa nogo chamung tongkha hingke eba khatungmung tongo borokni bisingo dol baya baksa chalai tonglaikha hingke aro khakchangma mano phiaba oi watuini salmokjak jorao khapang srangui tongnani abono nango ingya hingke borok rokni bwkhao belai khe sadness kuthuk kha samung phaio abo bai kwbangma chaya ongo bwsago bemar phano kwphai thangmano ingya khe baksa sak ko bwtharna phano eba sak kwmai thangchine hini phano uansogo hingka khe abo hai kwbangma chini bisingo borokni ase phemba bwthai bekreng bai swnamjak borokni bakhao abo hai mokmani sal phaio sal mokjakni salo hingkai aboni bagino aboni yakakna baginai जों je nok huk go maikha mairung maikha tongnai rok ba mairung simpai yogi laga chalai ne ba hingke chini borno bwkha srangna bagui जों chini je nature chini je gana gini o je manthokmani amo bani जों kobolani chaitoklaio nor saimanna baksaba logio thaisuk mukhipan snam chalaikha dol hingke abo hai mogodam phano rugui chalaikha hingke abo haike tonglaimani kaisa culture chini kami ba tipra nukhungrogo nukjago ta kintu am haike dol baksake kaisa rompe pano chalaikha muri phan chalaikha ba khamti pan yogi chalaikha thaisuk mukhipan chalaikha abo kaisa bwkhao phan mano omo hai jora sitrao phano जों bwkha thansa khe tonglaini kaisa phan mano hingke abo haino salmokjak jorao toksa tokti rokno nugibo जों khapang srango hingke agi rok hingke to watui sarika hingke toksa tokti ongkhoro baksa tok kokna ongkhoro abo hai kwbangma dale dal tomung bai kheno जों kaisa nature halogo tonglaio tongkhoro tonglaio habang tate bukhok chong ani samir journalist official tini o kok ma samani hingke o kok rok bo je borok agi khanaya ko hingka khanawi mus nangjak haima tongo hingke tebo kok karjak tongoi mano watui wakhe to kothor khosalaio thaisuk kraio khosao bel khosao mon boroi mono bolongo thangke to mukhibo hapalok mano tuio thangke bo a mano babaisa phasing kisasa tongthomung bo tongo tai ujang thain sama hai je borok samung tangjajanai nogo mairung krijak ke borok bwkha mogo phiaba obo hai sal जों chini tripura o tongoi जों waiseba watui waiseba satung abo hai keno chini tongthomung sal bo phaio kha jamung bo phaio kha srangmung bo phaio kha sama sal bo phaio kha mokma sal bo phaio abo hai keno godaljak chini langma ba जों agiti jak phaibani okokno saka phiaba tauti jora khe rang puisa tongkhang ke ba hotel kahamo thanginai nok ni borokno tlangai nok kaisa mai chalaio office o thangnai rok to office thango yang nogo tongnai rok ni kisa tongthoni bagi sarik sanjao phano kaisa hotel kahamo thangai mai chalaio tak bateo fast food tongo aro chicken chalainai kwbangma dal bidal chamung chalaisinai sinia chamung waisaban chaya balo khangke a chamung chanamo sungo abo hai sal keno laio hingke jodibo o jorao जों naikha ke babuisa phasing goria laikha sena laikha buiso laikha tabuk titia disio bo hapang katal phalaikha hapang no tinai buagra no je hamjak lai mani kwbang hinyo bono sarkaro phaikha phiaba bin thani wa aslai tonglai bwskang tebo kaham sanar laiano tebo khatang laiano bigra tonglak mai masa rok nubo masanan bagi chiti ngano tai je अधिकार no manani bagi rukprewi tongmani amobo manani hnai khaklai tonglaio tai kaisa kuisu chaya suya tongmani samung rok no bo kok salai tonglaio sikla rok salanya bo nango tamni hinba ang o hasakao tongnani sadin
যেমন রাবার বাগান ন কাই রেখাংকে ও রাবার তরনা বাগै তামো কেবে মুং tong a কেবে মুং no se seng hoklai bele na bagan no bosu phaike ba bosu noro jabra lokhe ba jabra hogo gai bolong hingka ba bolong hogo gese rabar torna ma hai chini ha sakao bo seng borok rok tongmai torna ni logni hingkake je hamia no nori kaham no tubunani manthai tongmano nahalai ni abono choba o chobao jotono thansanglai samkhai tai kebono raja sebai samung tangkhangklai abo sajaknai no tumuno edisini je chakri tlangklai tongmani raja sayate ingi tongkha to abono mathagai taisa tlangnang thung taisa tumuno abono bahaike lukurokni raja ni bisingtui kok khaisa kebo sayabai kisa to salainai phiaba jodi raja chaya nongi tongkhangka buagra to saka mathage regraka abo naijak naita abono tuinai extra kok salaimen tau to social media jorjan je kok salai tongo absung ta kok tini 10 minit ni bagai watui jorani sal no khawa krei o jorao kok norok bai kiha share khaimani sal mokjak jorao eba watui wamani jorao tamkhe jeng tonglai phaika abrong no saikhanarka jotona hambai ani bakhani kok no khnamani bagai।